يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله, Даьлах кхералаш, йоах. حق تقاته, цу АллахӀах кхера дезача тайпара, цу АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара АллахӀах кхералаш, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шо даллане дала ма даллаш, бусалба долаш мара, иман дилла долаш, Даьлах кхераш долаш, Далла мутӀахьа долаш, бусалба долаш мара, шуга доагӀа валар ма дайталаш, йоах Дала. Вож метте йоах Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله, Даьлах кхера, وقولوا قولا سديدا, нийса дош ала оаш, йоах, يصلح لكم أعمالكم, Дала шун Ӏамалаш тоаергья, нийсъергья, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношта тӀаккха Дала гешт дергда, ومن يطع الله ورسوله, АллахӀа, Даьла Элчанна мутӀахьа хиннараш, فقد فاز فوزا عظيما. Доккха хӀама да-кх, йоах, царна хургдар, боккха къахетам, декъала, йоккха докъало я-кх, йоах, царна хургьяр. Даьлах кхера болаш бола наха, Дала яхаш дола хӀама хьадаь болаш бола наха, Дала уж декъала хургболчарех ба, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дийца долаш долча хьадисагахьа, Элчанга хаьттар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар, йоах, من أكرم الناس, наха юкъера эггара сий долаш вар малагӀа вар ва? Адамашта юкъера сий долаш вар малагӀа вар ва, аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, قال, Элчано аьлар, йоах: أتقاهم, дукхагӀа Даьлах кхерар ва, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е цу къаман вар, е цу тайпан вар, е укх тайпара хьал дар, аьнна ца оалаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, адамашта юкъера сий чӀоагӀагӀа дар малагӀа ва, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, АллахӀах дукхагӀа кхераш вар ва, аьнна. Вож хьадисагахьа саг хьалтӀехваьнна Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Элчано фу саг вар из, фу аргдар оаш цунах, аьнначул тӀехьагӀа, чӀоагӀа дика тешал даьд цу сага. Дика саг ва из, аьннад, таро йолаш ва из, аьннад, нах лоархӀаш ва из, аьннад, цо аьнна долаш дола дош отташ да, аьннад, зоахалла, цо зоахалла хьоадеш, зоахалла наха хьадеш, иштта саг ва из, аьннад. КӀезига ха йоаллаш шоллагӀвар тӀехваьннав, цунах фу аргдар оаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е из цхьа иштта миска саг ва, дукха нах лоархӀаш саг вац. Цо аьнна долаш дола дош дукха наха ла а дугӀац, цо хьоадаь долаш дола зоахалол дукха саго теркалдуц, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Элчано фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: из хьалхагӀа дӀаваха оаш иштта чӀоагӀа вий цар. Е лаьтта хьалдизза, из масал, из масал. Нах хинначул тӀехьагӀа е шоллагӀа тӀехваьннар е цаӀ дикагӀа ма ва, аьннад Элчано. Цу мел волаш вола сагал из цаӀ дикагӀа ма ва. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, дина оагӀорахьа, Даьлах кхерара, е шоллагӀвар чӀоагӀа хиннаб ер. Цу доьшке таро яр аьнна, наха юкъе кӀезига толашагӀа вар аьнна, цу тайпара хулац сага хулаш дола сий. Элчано сий долашагӀа вар, эггара чӀоагӀа сий долашагӀа вар, дукхагӀа цу наха юкъера, дукхагӀа Даьлах кхераш вар ва аьннад, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа Абу СаӀид аль-Худрийчо дийца хьадис да, رضي الله عنه, Элчанах, صلى الله عليه وسلم: «إن الدنيا حلوة خضرة», аьннад Элчано. Боккъал дуне баьццара долаш, хоза долаш, мерза долаш да, аьннад Элчано. «وإن الله مستخلفكم فيها». АллахӀа шо цу дунен чухьа тӀаоттадаьд шо. Цу дунен чухьа даха тӀаоттадаьд шо. Цхьацца оаш белхаш леладергдолаш. «فينظر كيف تعملون». Даьла хьожаш ва, йоах Элчано. АллахӀ хьеж шоана, йоах, оаш хьаеш йолаш йола белхашкахь, оаш хьаеш йолаш йола Ӏамалгахь хьеж шоана из АллахӀ, йоах. «فاتقوا الدنيا», цу дуненах лоралелаш, йоах Элчано. «واتقوا النساء», кхалнахах лоралелаш, йоах Элчано. Дуненах кхералаш, кхалнаха кхералаш. «فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء». ХӀана аьлча, тӀехьагӀа бану Исраилашка хинна долаш дола фитнат, эггара хьалха царга хинна долаш дола фитнат, бохам жугташка хиннар кхалнаха тӀагӀолла бар шоана, йоах Элчано. Дала цу кхалнаха зийнаб уж, цар цунах фитнат хьадаьд, фитнат хиннад царна. Цу доьшке дуненах лоралелаш, кхалнаха лоралелаш, укх дуненца Ӏеха ма лелаш, Даьлах кхералаш хилалаш, Далла мутӀахьа хилалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ибн МасӀуда дийца хьадисагахь, رضي الله عنه, Элчано аьннад, Ибн МасӀуда йоах, Элча вар, йоах, كان يقول, ше оалаш: «اللهم, хӀай Везан Даьла, إني أسألك, аз дех хьогара, Везан Даьла, الهدى, нийсвалар, والتقى, хьох кхерар, والعفاف, цӀена хилар, къинох лоравар, والغنى, вӀаьхий хилар». ВӀаьхий хилар яхар Дала шийна денна долаш дола хӀама кхоачам беш, са дӀаьхий хилар. Из дех аз хьогара. Хьал Элча волаш, صلى الله عليه وسلم, Элчано Даьлагара кхерар, хьох кхерар дех аз хьогара, яхаш дуӀа деш хиннад. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من حلف على يمين». Цхьан хӀаман тӀехьа саго дув буъе. «ثم رأى أتقى لله منها». Цул тӀехьагӀа цо из дув биа долаш дола хӀамал чӀоагӀагӀа, дукхагӀа вож дар да-кх аз хьадой, Даьлах кхерар нийсагӀа дар вож дар да-кх аьнна цунна бӀаргагой, йоах Элчано. «فليأت التقوى», из Даьлах кхераш долаш дола хӀамага хьавоагӀалва из, из хьадолда цо, йоах. Мишта кхетаде из? Нагахьа санна саго дув биаб, цхьа хӀама юаргьяц аьнна, масала. Цул тӀехьагӀа лораш, тешам болаш бола нах хьайоах. Из укхо дув биа йита хӀама я, из йиачул тӀехьагӀа дегӀа пайда беш я из хӀама. Цхьан лазара духьал я из, масала. ДегӀа эшаш хӀама я из. Аз дув ма биабий, аз юаргьяц из аьнна, ца Ӏеш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, укхо дув биаб, амма бакъда вож дар Дала могадаь хӀама я из, из йиачул тӀехьагӀа укхунна пайда болаш я из. Из хьай дув хьакъара а бий, из дикагӀа долаш дола хӀама, Дала хьайна могадаь долаш дола хӀама хьаде, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож риваятагахьа ший къарабаь болаш бола дувна каффарат лургда цо, йоах. Дув къарабаьчул тӀехьагӀа малагӀа каффарат да? Эггара хьалха мискача сага 10 сага хӀама дуадар. 10 сага, мискача сага хӀама тӀадувхар. Лай мукъаваккхар, е лай мукъаяккхар. Уж кхоъ цу юкъе харжа йиш йолаш ва хьо, выбор я хьона. Е из, е из. Нагахьа санна уж кхоъ е де йиш йолаш веце, тӀаккха кхаь дийнахьа марха кхабадаьд саго, ший дув къарабара. Цудухьа моттигаш я сага дув къарабар суннат долаш. Элчано из дув къарабе аьнна, нагахьа санна цо из биа болаш бола хӀама дув во хӀама тӀехьа биа, динца нийса долаш дола хӀама дита-диташ цо из биа бале, из динца дикагӀа, нийсагӀа долаш дола хӀама хьаде деза цо ший дукхагӀа беа. Абу Умаматах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу Умаматах. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع. Элчано тӀеххьара Ӏодика ювцаш хьажол деча хана дийша долаш дола хутбат. Цунга ладийгӀар аз, из хезар сона, йоах Абу Умамата. فقال, Элчано аьлар, йоах: اتقوا الله, АллахӀах кхераш хилалаш, аьнна. وصلوا خمسكم, шоай пхи ламаз делаш, хана, ха ца ухийташ, Даьлах кхераш, шоай Далла духьал латтарг ха а ховш, ламаз деча хана, къематдийнахьа эггара хьалха хьисап дергдолга ховш цу ламазца. Из ламаз цун нийса хиннадале, цӀена хиннадале, Дала вож мел йола Ӏамал къоабалъяь дӀаэцаргйолга ховш, из цун кӀалдисадале, вож мел йолаш йола Ӏамал кӀалйисаргйолга а ховш, цу тайпара Дала из параз даьдолга а ховш, ший хана из хьаде дезарг ховш, хутбат деча хана Элчано шоай пхи ламаз делаш аьнна, аьлар, йоах, Элчано. وصوموا شهركم, шоай мархий бутт кхабалаш. Из марха кхоабача хана шоай мотт лорабеш, бӀарг лорабеш, мархий ший маьл боабергбоацаш тайпара Дала параз баь тӀабилла болаш бола мархий бутт кхабалаш. وأدوا زكاة أموالكم, Дала шоашта денна долаш дола рузкъаштара закат дӀалелаш, шоай рузкъа ӀоцӀенделаш, закат дӀалуш, мискача наха кхача дезаш дола цхьа хьакъ дӀакхачийталаш, аьлар, йоах, Элчано. وأطيعوا أمراءكم, шоашта тӀаоттабаь болаш бола амираш, хьакимаш, царна мутӀахьа хилалаш, аьлар, йоах, Элчано. Нагахьа санна уж тӀаоттабаь болаш бола нах Даллеи пайхамареи мутӀахьа бале, царна мутӀахьа хила. Цар Ӏаьса хургдолаш дола хӀама хьаде яхе, царна мутӀахьа хила дезац. Царна мутӀахьа хилалаш, из нагахьа санна Даллеи пайхамареи мутӀахьа бале, تدخلوا جنة ربكم, шоай АллахӀа ялсмале чу дӀачугӀоргда шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьлах кхера, Даьлах кхераш хинначул тӀехьагӀа саго хьаде дезаш дола хӀамаш да ераш. Ламаз дар, марха кхабар, закат дӀадалар, бусалба наха тӀаоттаваь, Даьлах кхераш волча сага мутӀахьа хилар, оаш из хьадаьчул тӀехьагӀа Дала шоашта кийчъяь йолаш йола ялсмале чу дӀачугӀоргда шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу Заррои МуӀаз ибн дийца хьадис да-кх, رضي الله عنهما. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Даьлах кхералахь, хьай миччахьа вале а, хьай цхьаь вале а, хьай маьждиге вале а, наха юкъе вале а, хьай миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ӏайха нагахьа санна во хӀама даь дале, Даьла раьза воацаш дола хӀама Ӏа даь дале, цунна тӀехьа дика хӀама хьаделахь, йоах Элчано. Цунна тӀехьа дика хӀама доаржаделахь, из Ӏа даь долаш дола во хӀама цо дӀадоаладу хьона, йоах Элчано, цу дикача хӀамо. وخالق الناس بخلق حسن. Нахаца хозача гӀулакхаца хилалахь, йоах. Эздий хилалахь, йоах. Саг эздий хила веза, бусалба саг къаьстта хоза гӀулакха тӀа хила веза. ХӀана аьлча, да, из хоза гӀулакх дӀадаьлча, саг хьайба тара хул. Цхьаккха гӀулакх доацаш, дика дар, во дар фуд ца ховш долаш дола хьайба тара веза саг, нагахьа санна хоза гӀулакх дӀадоале. БоккхагӀчар дукха ха денз хьабоагӀа дар хоза гӀулакхаца ба. Амма бакъда хӀанз тӀехьа тӀабоагӀаш бола вай кегий бараш динах дукхагӀа хӀама хой, хӀана аьлча, да, хӀанз дин доаржадеш, дин дӀакхайкадеш, миччахьа дӀаваха дин Ӏомаде паргӀато йолаш долаш ма дар, кегийчарна дукха хӀама хов дингахьа, хьалха боккхийча наха ца хайна. Амма бакъда эзделага вай хьежачул тӀехьагӀа боккхий нах дукха эзделагӀа ба зӀамагӀчарел. Да, дино сагагара хьадехаш хӀама да из. Саг эзделаца хилар, гӀулакхаца хилар дино хьадехаш хӀама да из. ХӀана аьлча, да, къематдийнахьа тараза тӀа Ӏа яь хьа хинна долаш дола гӀулакхашка хьежачул тӀехьагӀа цул дезагӀа долаш тараза тӀа хӀама ӀотӀадилладац, йоах Элчано. Сагага хинна долаш дола хоза гӀулакхал дезагӀа долаш хӀама ӀотӀадилладац тараза тӀа. Цудухьа дино хьогара хьадехаш хӀама да из. Къаьстта кагий нах, зӀамагӀа бараш, уж хоза гӀулакхаца дина тӀехьа болаш, хоза эздий болаш хила беза. Из Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара хила аьнна амар даьд. Ибн Ӏаббаса дийцача хьадисагахь, رضي الله عنهما، قال, Ибн Ӏаббаса йоах: كنت خلف النبي يوما, цхьан дийнахьа Элчан инкала тӀехьашка Ӏохайна вагӀар со, йоах. فقال: يا غلام, хӀай кӀаьнк, аьлар сога, йоах, إني أعلمك كلمات, аз дешаш хьехаргда хьона, аьлар, йоах, Элчано. احفظ الله يحفظك. Даьла лоравелахь, аьлар, йоах. Даьла лоравелахь яхар, Дала даь долаш дола амар-нахьи лораделахь. Дала хьаде аьнна долаш дола хӀама хьаделахь. Дала ма де аьнна долаш дола хӀама гаьна валалахь. АллахӀа дин лораделахь, яхар да из. Даьла лораве, Дала хьо лоравергва хьона. Хьа дегӀагахь, хьа дезалагахь, хьа дуненгахь, хьа дингахь, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. احفظ الله تجده تجاهك. Даьла лораве, из Даьла духьал гургва хьона, духьал волаш, хьайна юхе гургва хьона, юхе яхар фу аьлча да, хьона гӀо деш, хьона новкъостал деш, хьа дин лорадеш, коравоагӀаргва хьона из Даьла, аьлар, йоах Элчано шийга, Ибн Ӏаббаса. إذا سألت فاسأل الله. Нагахьа санна Ӏа дехе, АллахӀагара деха, аьлар шийга, йоах. Саго لا إله إلا الله оал. Из ца аьлча бусалба вац, вий? Вац. МаӀан фуд? لا إله, кхы Даьла вац. Шийна Ӏибадат де хьакъ волаш, إلا الله, АллахӀ мара. Ӏибадат де хьакъ долаш АллахӀ мара кхы Даьла вац, аьнначул тӀехьагӀа Элчано фу йоах? الدعاء هو العبادة, йоах. ДуӀа, из Ӏибадат да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏибадат де хьакъ долаш АллахӀ мара вац Ӏа аьлча, Элчано из дуӀа дар Ӏибадат да яхаш хинначул тӀехьагӀа, из дуӀа Ӏа кхычунга деш хинначул тӀехьагӀа фу хул? Ер дохаду Ӏа, е дош дохаду Ӏа, е لا إله إلا الله яхар дохаду Ӏа, Ӏибадат кхыча хьожаду Ӏа. Цудухьа йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم: إذا سألت, Ӏайха дехе, فاسأل الله, АллахӀагара дехалахь, йоах. ХӀана аьлча дуӀа АллахӀагара мара деха йиш йолаш дац. وإذا استعنت, нагахьа санна Ӏа гӀо дехе, فاستعن بالله, АллахӀагара дехалахь из гӀо, из новкъостал, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. واعلم, хьона ханна, أن الأمة, нагахьа санна уммат, لو اجتمعت, уж деррига уммат гулделча, على أن ينفعوك بشيء, хьона новкъостал де, хьона гӀо де, деррига уммат, деррига халкъ гулделча, йоах Элчано, لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Цу деррига халкъо, цу деррига уммато хьона дунне гӀо ма дергдац хьона, Дала хьона яздаьчул совгӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна, йоах Ибн Ӏаббасага Элчано, из деррига уммат, из деррига халкъ гулденна хьона зе де аьнна, хьона зе де аьнна из гулденначул тӀехьагӀа, цу мел долаш долча уммато хьона зе ма дергдац хьона, Дала хьона яздаьчул совгӀа, йоах Ибн Ӏаббасага Элчано, صلى الله عليه وسلم. رفعت الأقلام. Уж кхелаш дӀаяздаь долаш дола къоаламаш хьалаайдаьд, йоах Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж къоаламаш хьалаайдаьд, وجفت الصحف. Уж кхелаш дӀаяздаь, уж къоаламаш хьалаайдаьчул тӀехьагӀа, уж кхелаш дӀаяздаь долаш дола сухьуфаш уж дукхаденнад, йоах. Хургда мел долаш дола хӀама дӀаяздаьд, къоаламаш дӀа а яздаь, къоаламаш хьалаайдаьд. Цудухьа хьона Дала дегӀа долаш дола хӀама мара хьога кхоачаргдац. Мел адам хьона вӀашагӀкхийтта пайда бе аьнна, зе де аьнна кхийттадар аьнна, Дала яздаьчул совгӀа хургдац. ХӀама царна де вӀаштӀехьдаргдац. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла лораве, Даьла дин лораде, Дала яхаш долаш дола хӀама мутӀахьа хила. Дехаш дола хӀама АллахӀагара деха, гӀо АллахӀагара лаха. АллахӀа мара кара хӀама дац хьона, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم. «إنكم لتعملون أعمالا», аьннад Анаса. Оаш Ӏамал ю, аьннад, оаш цхьа болх хьабу оаш, аьннад. «هي أدق في أعينكم من الشعر». Шоана из оаш хьадеш дола хӀама мишта хет аьнна, шоана из мишта гу аьнначул тӀехьагӀа, мос цул йиткъа хет шоана из, аьннад, оаш из хьаеш йола из Ӏамал. Мос йиткъа гикх, цу мосал йиткъа хет шоана, аьннад, оаш хьаеш йола из Ӏамал, Анаса. «كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات». Амма бакъда Элчан заман чухь шоана иштта кӀезига хеташ йола из Ӏамал, Элчан заман чухь оаха доккхагӀа долаш дола къинош, саг хӀалаквеш долаш дола къинош мо лоархӀар из, йоах Анаса. Иштта чӀоагӀа лорлора тхо, йоах. Шоана ер-м кӀезига мара дацар, зӀамига мара дацар аьнна, Даьлах ца кхераш. Из зӀамига хӀама хьаду оаш, йоах, иштта зӀамига хет шоана. Амма бакъда Элчан заман чухь хӀанз оаш хьадеш дола хӀама, тхона доккхагӀа долаш дола къинош тара дар из, йоах. Саг хӀалаквеш, саг кӀалвуташ дола къинош дий, из мо къинош лоархӀар оаха, йоах. Иштта шоана хӀанз зӀамига хеташ дола къинош, Анаса. Элчано аьннад: «الكيس من دان نفسه». Хьаькъал дар малагӀа вар ва, йоах. Адамашта юкъера хьаькъал дар малагӀа вар ва? «من دان نفسه», ший дегӀа хьисап даьр ва, йоах. Ший дегӀагара отчёт хьаийцар ва, йоах. «وعمل لما بعد الموت». Венначул тӀехьагӀа шийна цига накъадаргдолаш дола хӀама даьр, из Ӏамал яьр ва. Къематдийнахьа накъа ергйолаш йола Ӏамал яьр, тахан дунен чухь ший дегӀагара хьисап хьадийхаре ва, йоах Элчано, хьаькъал долаш вар. «والعاجز», кӀалвисар малагӀа вар ва аьнначул тӀехьагӀа, «من أتبع نفسه هواها». Ший дегӀа безама тӀехьадаьккхар, ший дегӀа дезаш долаш дола хӀама хьадаьр ва, йоах. «وتمنى على الله الأماني». Даьла къахетам ма вий, Дала къахетам бергбар сона-м яхаш, из Ӏоасал дӀа а ца йоаккхаш, ший дегӀа долаш дола, дезаш дола хӀама тӀехьа а ваьнна, дӀавахар, из кӀалвиса ва. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа къематдийнахьа цунна Дала гешт дергда аьнна цхьаккха дац, гаранти яц. Даьла къахетаме ва, бахьан хьалеладе деза цӀа хьайна из къахетам бергболаш. Амма бакъда хьо хьай дегӀа безама тӀехьаваьнна лел, Дала гешт дергдар сона-м, Даьла къахетам ва яхаш. Из кӀалвиса саг ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах: «وتوكل على الحي الذي لا يموت». Болх тӀабилла, йоах, даим дийна а волаш, цӀаккха лергвоацаш вола АллахӀа тӀабилла болх, йоах Дала. Важа моттиге: «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». АллахӀа тӀа болх тӀабехк, йоах, иман дилла болаш бола нах. «إنما المؤمنون الذين», боккъонца иман дилла, боккъонца Даьлах кхераш, Даьлах тешаш болаш бола иман дилла нах малаш ба аьнначунгахьа, «الذين», уж ба уж, йоах Дала, «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Царна Даьла хьоахаваьчул тӀехьагӀа дегаш кхералураш ба уж, йоах, иман диллараш. Дегаш кхералу цар, йоах. «وإذا تليت عليهم آياته». Даьла аяташ, Къуръан царна Ӏодийшачул тӀехьагӀа, «زادتهم إيمانا», иман совдоалараш ба уж, йоах. «وعلى ربهم يتوكلون». АллахӀа тӀа болх тӀабехкараш ба уж, йоах. Боккъонца иман диллараш уж ба, йоах Дала Къуръан чу. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис, Даьла раьза хилва Ибн Ӏаббаса, тхьовра Элчано, صلى الله عليه وسلم, «Айхьа дехе Даьлагара дехалахь, гӀо АллахӀагара лахалахь», аьнна. Хьадис дийца волча Ибн Ӏаббаса йоах: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано аьлар, йоах: «عرضت علي الأمم». Сона умматаш бӀаргадайтад, йоах Элчано. «فرأيت النبي ومعه الرهيط». Сона умматаш бӀаргадайтад, къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама да-кх из, Дала Элчанна бӀаргадайта. Пайхамар бӀаргавайтав сона, йоах Элчано, ший царна цхьа кӀезига тоаба йолаш. РухӀайтӀ яхар 10 сага кхаччалца йолаш йола тоаба я из. Из масал саг шийна тӀехьа волаш, иштта Пайхамар бӀаргавайтар сона, йоах. والنبي ومعه الرجل والرجلان. Важа Пайхамар бӀаргавайтар сона, йоах, шийца цхьа къонах е ши къонах волаш, шийна тӀехьа. Цу тайпара бӀаргавайтар сона, йоах. والنبي وليس معه أحد. Кхы Пайхамар бӀаргавайтар сона, йоах, шийна тӀехьа цхьаккха саг воацаш. Цо мел даь долаш дола даӀвата цхьанне саго иман ца дуллаш, цхьаь волаш, шийна тӀехьа саг воацаш, ший умматах саг тӀехьа воацаш, из цу тайпара Пайхамар бӀаргавайтар сона, йоах Элчано. إذ رفع لي سواد عظيم. Цул тӀехьагӀа цӀаьхха цхьа йоккха Ӏаьржал бӀаргаяйтар сона, йоах, хьалъайра, йоах. ТӀаккха فظننت أنهم أمتي. ТӀаккха сона меттар, йоах, де са уммат да-кх ер аьнна. Дуккха адам латташ, иштта Ӏаьржал яр из, йоах, сона хьабӀаргайнар, сона бӀаргайтар. Са уммат да-кх ер аьнна сона меттачул тӀехьагӀа, فقيل لي, сога аьлар, йоах Элчано: هذا موسى وقومه. Ер Мусаи Мусай уммати да, аьлар, йоах, шийга. ولكن انظر إلى الأفق. Амма бакъда цу оагӀорахьа дӀахьажал, аьлар, йоах, шийга Элчано. فإذا سواد عظيم. Йоккха Ӏаьржало йолаш моттиг яр цига, йоах, дуккха адам латташ. فقيل لي انظر إلى الأفق الآخر. Кхы моттиге, вож оагӀорахьа дӀахьажал, аьлар, йоах, шийга Элчано. فإذا سواد عظيم. Цига чу из йоккха Ӏаьржал йолаш, дуккха адам латташ моттиг яр, аьлар, йоах Элчано. فقيل لي, тӀаккха аьлар шийга, йоах Элчано: هذه أمتك. Ер да хьа уммат. Из дехьа-сехьа латтар, из да хьа уммат, аьлар, йоах Элчано шийга. ومعهم 70 ألفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب, аьлар, йоах, шийга Элчано. Цу уммата юкъера 70 эзар, 70 тысяч саг ва, къематдийнахьа е хьисап доацаш, е Ӏазап доацаш, ялсмала гӀоргболаш, аьлар шийга, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم نهض فدخل منزله. Цул тӀехьагӀа Элча хьалгӀетта, ший цӀагӀа Ӏочуваьлар, йоах. Из Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа, فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Цул тӀехьагӀа нах болабелар, йоах, Пайхамара асхьабаш болабелар, йоах, из Элчано хьоабаь болаш бола нах бувца. Хьисап доацаш, ер мичахьара денад хьона, ер хӀана даьд Ӏа, ер мичахьара дехкад Ӏа. Цхьаккха хӀама хоатта ца хоатташ, е Ӏазап доацаш. Уж ялсмала гӀоргболаш бола нах бувца Ӏохайшар, йоах, Пайхамара асхьабаш. Малаш хургба хьогӀ уж, аьнна. ТӀаккха цхьачар аьлар, йоах, уж Пайхамара асхьабаш ба, аьнна. Аьлар, йоах, цхьачар. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, Пайхамар веначул тӀехьагӀа, Пайхамара цӀи ма дилла, صلى الله عليه وسلم. Цун новкъостий хинна, цун доттагӀий хинна, дӀа а этта, диъ доаржадеш, диъ кхайкадеш, дӀабаха болаш ба Пайхамара асхьабаш хила безаш ба уж, аьлар, йоах, цхьачар. Вошар, кхычар, уж малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, да, нана бусалба болаш, Ӏадаь долаш да бераш, бусалба болаш Ӏобаь, бусалба болаш хьалкхийна. Уж ба уж. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, вай-м цхьан хана ширкал деш ма хиннадий Пайхамара асхьабаш. Иман ма дилладий, хьалха ширкал деш кхыча динах ма хиннабий уж, язычникаш. ТӀаккха вай иштта ма хиннадий, а уж хьахетарга цӀена болаш, зӀамига болаш денз царна цхьаккха ширкал хӀама а ца деш, хьабоагӀараш хила безаш ба аьнна, иштта аьлар, йоах, вошар. Кхы а кхыча тайпара цхьацца хӀамаш дийцар, йоах, вож асхьабаша. Цул тӀехьагӀа Элча хьаараваьнна хьачувера, йоах. Иштта къамаьлаш деш багӀаш, из деш, фуд оаш дувцар? Оаш еш йола е обсуждени сенна еш я оаш, аьнна, Элчано аьнначул тӀехьагӀа, فأخبروه, дӀадийцар цар, йоах. Уж ялсмала гӀоргболаш бола нах, иштта бувцаш дагӀар тхо, малаш хургба хьогӀ уж, аьнна. ТӀаккха فقال, Элчано аьлар, йоах: هم الذين لا يسترقون. Уж малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, шоайна рукъя еш сона, да, дарба деш хана, бусалба динах хьаехка йолаш йола дуӀаш, азкараш, уж ешийташ, цу тайпара дарба ца лохаш, уж еша аьнна гӀо ца лохаш хиннараш а, цу тайпара дарба лохаш ца хиннараш а. ولا يتطيرون. Да, цхьа во предметах тешар дий, ясли дар бӀаргайайначул тӀехьагӀа никъ хургбац, цаӀ тӀехьа даьнначул тӀехьагӀа дӀахо дӀавахача никъ хургбац. Шин бӀоагӀа юкъе гӀолла чакхвала йиш яц, яхаш дола хӀамаш. Царех ца тешаре, аьннад Элчано, царех ца тешаш хиннараш а, وعلى ربهم يتوكلون, шоай АллахӀа болх тӀабехкаш хиннараш а. Уж ба уж, аьннад Элчано. Укхаза дерга, укхаза маӀан фуд, укхаза хьадоагӀар АллахӀа бокъонца дег чура цу АллахӀа болх тӀабиллар. Из да укхун маӀан. فقام عكاشة. Цул тӀехьагӀа Ӏуккашат хьалгӀеттар, йоах, ибн Михьсан. Михьсан воӀ хьалгӀетта, цо аьлар, йоах: ادع الله, хӀай Даьла Элча, дуӀа де сона. АллахӀо со цу нахах хургволаш, цхьаккха хьисап доацаш, цхьаккха Ӏазап доацаш, со ялсмале гӀоргволаш, цу нахах со хургволаш дуӀа де сона, аьлар, йоах, цу Ӏуккашата. فقال, Элчано аьлар, йоах: أنت منهم, царех ва хьо, аьнна. ТӀаккха цхьа къонах, вож къонах хьалгӀеттар, йоах. Цо аьлар, йоах: хӀай Даьла Элча, сона де дуӀа, со царех хургволаш, аьнна. Даьлагара деха сона, аьнна. فقال, Элчано аьлар, йоах: سبق بها عكاشة. Ӏуккашата цу хӀамаца хьалхаваьлар хьол, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха йоах, из мунафикъ саг хиннав, йоах, из аьннар. Цудухьа Элчано дуӀа даьдац цунна. А мунафикъ хиннавац из, йоах. Цу дарже из дӀакхаьча воацандаь, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏуккашат хьалхаваьннав хьона, аьнна, иштта аьннад цунга, йоах, цудухьа. ТӀаккха вожачар, кхоалагӀчар, из цунна дуӀа дича, тӀаккха кхычоа дуӀа дича, кхычоа дуӀа дича, сона де, сона де, аьнна, из дӀахо дӀагӀоргдоландаь, цигача Элчано наӀар дӀакъайла, йоах. Иштта тайп-тайпара версеш я, амма бакъда Ӏуккашата дуӀа де аьннад, Элчано из дуӀа даьчул тӀехьагӀа хьо царех ва, аьннад. Цхьаккха хьисапи, цхьаккха Ӏазап доацаш ялсмале гӀоргволчарех. АллахӀо царех долда вай. Джабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Джабира. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات رقاع. ГӀазота дар тхо, йоах. ГӀазотур-Рикъаъ, из пахашкий да хинна долаш дола гӀазот. Пахашкий гӀазот хӀана аьннад аьнначул тӀехьагӀа, тӀаювхаш йолаш йола маьчаш а, хуффаш а, сел дукха никъ баь, сел дукха лийнна еррига еха-еха, когаш дерг дувха-дувхаш, из доландаь, пахашкаш, шоай когашта тӀа пахашкаш хьерчаш, пахашкаш хьерчаш. Иштта хиннад из гӀазот. Цудухьа غزوة بذات رقاع оалаш хиннад цунах. Иштта цу гӀазота дар тхо, йоах Джабира. فإذا أتينا على شجرة ظليمة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха гӀазот деш, дӀадолхаш, кӀезига салоӀаш, моттиг лохаш, иштта тхо из деш, тхайна цхьа хоза Ӏи деш, иштта га кораяьчул тӀехьагӀа Элчанна ютар оаха из га, йоах. Элчано цу Ӏийна кӀалхьа салоӀаргдолаш. Тхай кхычахьа дӀа-хьа долхар тхо, йоах, из га Элчанна юта-юта. ТӀаккха иштта из гаьна кӀалхьа Элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏовижа уллаш, салоӀаш уллаш, цхьа кераста саг хьатӀавена, وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة. Элчан тур хьалъаьлла уллар, йоах, цу гаьна. ТӀаккха из кераста саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, из мушрик волаш вола саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, хьалдаьккхар цо из тур, йоах, чу чура. Тур хьалдаьккха, فقال: تخافني؟ Сох кхерий хьо, аьлар, йоах, цу кераста саго Элчанга, صلى الله عليه وسلم. قال: لا, кхерац со, аьлар, йоах, Элчано. قال: فمن يمنعك مني؟ А малув согара хьо юхатохаргвар, малув ме аьннагахьа? قال, Элчано аьлар, йоах: الله, АллахӀ ва. Из цо аьнначул тӀехьагӀа, فسقط السيف من يده. Из кулг дӀалоаца а денна, тур Ӏодежар цун, йоах, цу кераста сага. Из тур Ӏодежачул тӀехьагӀа, فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف. Ший тур хьаийца, فقال: من يمنعك مني؟ Ӏа хӀанз со хьогара юхатохаргвар малув, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Малув хьона гӀо дергдар, хьона новкъостал дергдар хӀанз малув, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فقال: كن خير آخذ. Есарал лаьца сагаца дика хинначарех хила, аьлар, йоах цо. Плен саг хьалаьцачул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, хьавена волаш вола саг Ӏа хьалаьцача, атта юхавугаргва, таӀазар дергда, еттаргья. Из шийна дергдоацаш, есарал со хьа ма лаьцавий, цу есара нахаца цхьана дикагӀа хинначарех хила хьай, аьлар, йоах цу саго. فقال: تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ Тешал дой Ӏа, аьлар, йоах Элчано, АллахӀ мара кхы Даьла ца хилари, со цу Дала вайта пайхамар хилари? Цунах тешал дой Ӏа аьнна, قال: لا, дувц аз, аьлар, йоах. ولكني, амма бакъда, أعاهدك أن لا أقاتلك. Амма бакъда аз чӀоагӀо ю хьона. Хьоца кхы тӀом ма бергбац аз. ولا أكون مع قوم يقاتلونك. Хьоца тӀом беш долаш дола къам, царца хьона духьал тӀом беш ма хургвац со, аьнна, чӀоагӀо ю аз, аьлар, йоах цо. فخلى سبيله, Элчано мукъа витар из, йоах, дӀавахийтар из, йоах. فأتى أصحابه, ший цӀагӀара нах, ший гаргара нах, ший новкъостий, ший тайпан нах болча хьа а вена, فقال, аьлар цо, йоах: جئتكم من عند خير الناس, адамашта юкъера эггара дикагӀа волаш вола саг волчара воагӀа со, шо долча, аьлар, йоах цу саго. Цул тӀехьагӀа иман диллад цо. Иштта ер тӀеххьара хьадис, Абу Бакра дийца хьадис, Даьла раьза хилва Абу Бакра, Элчанца, صلى الله عليه وسلم, Маккара уж Мадинате дӀаболхача хана, уж боабе аьнна, мушрикий царна тӀехьа баьнна, ераш пещера чу болча хана, бехка хьаэттаб уж, хьатӀаьхкхийннаб уж. Ахана Абу Бакраи Элчани, صلى الله عليه وسلم, уж бехка хьаэттача, Абу Бакра йоах, аз аьлар, йоах: نظرت إلى أقدام المشركين ونحن في الغار. Абу Бакра йоах, со хьалхьежачул тӀехьагӀа, йоах, пещера чу ма багӀий ераш, со хьалхьежачул тӀехьагӀа цар когаш бӀаргадайра сона, йоах. Ераш боабе аьнна, ахана тӀехьабаьхка болаш ба цар когаш сона, йоах. Цу мушрикий когаш бӀаргадайра тхона, йоах. Тхо цу пещера чу долаш. وهم على رؤوسنا. Тха керташ лакхе латтар уж, йоах. Тхо кӀалдагӀа, уж лакхе латт, йоах Абу Бакра. فقلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. Нагахьа санна, хӀай Даьла Элча, царегара цаӀ мукъа ший когашта ӀокӀалхьоже, вай бӀаргагургда-кх царна, аьлар, йоах ше. ТӀаккха Ӏочухьожадар а АллахӀ ва, Ӏочухьежачул тӀехьагӀа из хӀама бӀаргадайтар а АллахӀ ва. Из аьнначул тӀехьагӀа, فقال, Элчано аьлар, йоах: ما ظنك يا أبا بكر باثنين؟ ХӀай Абу Бакр, хьона фу мотт? Цу шин сагага хьона фу мотт? الله ثالثهما, АллахӀ кхоалагӀа волаш шоайца волаш вола шин къонаха фу мотт хьона, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж лорабеш а, царна гӀо деш а АллахӀ волаш, цу шин къонахага фу мотт хьона? Дала гучабоахаргболаш санна, Дала царна дӀакарабохийтаргболаш санна хетий хьона, аьнна, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакрага. Бухаречо, Муслимо дийца долаш дола хьадис да из. Цудухьа бусалба саг Даьлах кхераш хила веза, Далла болх тӀабехкаш хила веза. Бусалба сага хила дезаш дола куцаш да уж. Нагахьа санна саг къематдийнахьа, уж деррига а къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама Даьла кара да. Вайна хов, вож хьадисагахьа, къематдийнахьа хӀара вар, хӀара вар цу Далла духьал отта везарг. ХӀара вар ший даь долаш дола хӀама жоп дала дезаш волга. Цудухьа тахан дунен чухь Дала хьакхелла рузкъа луш, кхоаба кхоабаш, вай дезал АллахӀа ва леладеш хинначул тӀехьагӀа, кхычахьа дуӀа деш, кхычахьа болх тӀабехкаш, хӀама кара доацаш дола хӀама, цунах цхьа хӀама де гӀерташ, ца а лелаш, бусалба нах Даьлах тийша болаш, деш дола дуӀа АллахӀагара деш, цу АллахӀах кхера а кхераш, дин лорадеш, Дала оттадаь долаш дола доазош тӀехьа ца воалаш, Далла болх тӀабехкаш хила деза. Дала шийх кхера а, шийна болх тӀабала а вайна а, бусалба наха а иман, тавфикъ лолда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.